Hola amigos, les voy a presentar cómo hacer el ensamble en conectores MS4 y nuestro kit. Para eso vamos a usar nuestro kit de crimping tool. En este kit viene unas pinzas de crimping, unas pinzas para pelar, unas para cortar y dos llaves. Entonces vamos a empezar. Tenemos un cable. En este caso estamos tomando nuestro cable de 6 milímetros cuadrados de KBE. Lo primero que recomiendo hacer es cortar la punta para que quede perfectamente los hilos planos y también la terminal de aislamiento planita. Entonces cortamos paralelamente y tenemos ya lista la punta que vamos a utilizar. Después tomamos estas peladoras de punta y tomamos aproximadamente unos 12 milímetros. Esta peladora tiene para cables de 2.5, 4 y 6 milímetros cuadrados. Entonces dejamos fuera unos 12 milímetros. Hacemos el corte y nos deja perfectamente la punta lista. Ahí tomamos nuestro pin. Aquí voy a tomar un pin macho. Tenemos pines machos, pines hembra para cada uno de sus conectores. Lo coloco. Cierro un poquito las puntas levemente con las manos. Ahí está listo. Ahora vamos a usar la crimpeadora. También esta tiene para cables de 2.5, 4 y 6. Pues vamos a meterlo en el lado de 6 milímetros. Dejamos las dos patitas hacia arriba. Ahí están. Y cerramos. Ya quedó perfectamente el ensamble. Está totalmente cerrado, contacto perfecto, no hay ninguna posibilidad de que se suelte, de que no haya un buen contacto. Y ahora tomamos nuestro conector. Aquí voy a tomar, puede ser un conector macho, un conector hembra, dependiendo del lado en el que estemos. Lo pongo. Oh, perdón, estoy diciendo mal. Este era macho y lo meto en un conector macho. Abro, quito sus partecitas para asegurar hacer un buen clic y empujo hasta que hizo clic. Otra vez regreso este sello, que es muy importante para evitar que entre humedad o agua. Después esta pieza y cierro. Para cerrar bien, tomo las herramientas. Con una la coloco aquí y con la otra hago la punta. Ya quedó perfectamente. Entonces ya está bien instalado el conector. Si se fijan, es perfecta el embone con los cables de 6 milímetros cuadrados y listo para ser conectado a un conector hembra. Por aquí también tengo un macho, pero bueno, haría el mismo caso. Este vendría del panel o tendría que hacer una conexión nueva. Está listo. Clic. Eso es todo. Con eso queda perfectamente ensamblado nuestros conectores MS4. Cualquier duda, pueden llamarnos, pueden mandarnos un mail y con gusto los ayudamos. Que tengan buen día. Bye.